Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 16 tarík, 6 mac, 2024. Yiántun ekkán news or report, yiánor mazé lekédde, ei news report óilde yián GCR2P hoódde, hítarar torfóttun ekkán statement niyalaiyé dé, héçe hoódde ziín de asé Bormar mazé ei adde military duní party r torfóttun de asé Rohingya ókkolor uore zibá de asé abbarot be tin baror genocide en hoór. Foóila dui bar ói giyé goi, ya ebar loi de tin bar genocide soledde Rohingyar uore. Tóile genocide ibá bondó goríbolla bóli hoiyóre becá-becí fura duniyaré de asé tará ki goijjé, request goijjé, aró hoódde endilla genocide zodi tolat tákedde óile, tóile ziín de asé Rohingya ókkol asé hín ki ói zaibo, céc ói zaibar fótot endilla ói giyé goi, ei genocide ki goríbolla, bondó goríbolla fura duniyaré de asé request goijjé. Aró de asé Bormar só sodoriyó de asé ki gorí félaibolla, bondó gorí félaibolla bóli hoiyóre fottek decóre de asé ki goijjé, request goijjé. Har torfóttun héen hoilé GCR2P hoódde, R2P r torfóttun goto hailla de asé statement zari goijjé dé héçe ei hotá yián hoiyé. Aró lekédde Mer 29 tarík de asé, ziín Rakhine elakar mazé Saito hoódde héçe town yiánor mazé 75 zon foijjonto manúic de asé military council or torfóttun de asé añzai felaiyé dé híinor mutallok de asé ki goijjé, hotá híin ó tuli ainné. Ziyán óilde military adde ei loiyaré Busidongor mazé ziyán de asé Rohingyar uore genocide soillé, genocide híyanor mutallek de asé fura duniyaré muúmikká aibolla ba sinta goríbolla bóli bicí request goijjé. Ar military ókkolore de asé só sodori bondó gorí dibolla bóli nicédagga aróp goríbolla de asé ítarar torfóttun ki goijjé, de fura duniyaré request goijjé. Yián óilde Burmese RFA r report. Yiántun arekkán report, yiánot óilde ziyán de asé Sagaing Daing elaka asé, Sagaing Daing elakar de asé, mani town or dákottun ziyán geram side asé, geram side or mazé ekkán farar mazé de asé, ziyán NUG salaitó de ekkán college asé. College yiánoré de asé military r torfóttun de asé uottún hawai hamla gorónor zoriya de asé fura school or de asé center gura ki gorí felaiyé, dóngco gorí felaiyé, héen hoiyaré leikké. Yián har torfóttu sala de hoilé NUG r torfóttun ekkán school sala de, héen ekkán school or de asé bicí fuain ókkol héntu school ottu niyoliyaré bátor time or mazé giyói de time ot lonca mariyaré de asé uottún hawai jaházor hamla gorónor zoriya gura de asé school ki ói giyé goi, dóngco gorí felaiyé, sá clear nisso nabut ói giyé goi héen hoiyaré lekér. Tóile híyanor mutallek zehón military r torfóttun híyanor mazé hotá hoiyar ejazot asé dé, ziyán Sagaing Daing town or hotá hoiyar ejazot asé dé, military r torfóttun híbare zehón RFA ye fún goijjé, híbar torfóttun de asé honókkán juab diyaré nuaiyé. Híbar torfóttun honókkán juab di nuaiyé. Tóile hás touror uore buzá giyé dé ki military ye de asé mariyaré híyanoré ki goijjé dé, school college híyanoré de asé clear nisso nabut dóngco gorí diyé. Yián óilde Burmese RFA r report. Yiántun arekkán report, yiántun asé breaking news hísabe leikké, Mongdu cóhoror elakar bútore ziyán Bagguna bóli hoó, añárar Mongdur doine Bagguna elaka asé dé, híyanor mazé de asé uottún becá-becí geramor mazé de asé uottún de asé hawai hamla goijjé military r torfóttun. Nisottún de asé becá-becí tarár loiyaré, ei adde military loiyaré becá-becí maramari óiye. Héçe bútore de asé añára Rohingya military de asé, military goillé dé héçe hítara yó fara hínor mazé accíl héen hoiyaré news mutabek de asé zana giyé. Tóile uottún hamla gorónor zoriya ziín hotá hotá óiye dé héndilla honó hóbor faa no za, kintu tará de asé hórai no fari raitor 11ta foijjonto de asé nisottún maramari soillé. Becá-becí zobordos maramari soillé, maramari solonor zoriya tará de asé no fariyaré abbar military r torfóttun de asé hawai jet biman aniyaré, jet biman loiyaré de asé uottún dhoóñr dhoóñr bum ókkol maijjé. Fara fúdda de ki gorí felaiyé, hafi uçé fán dóngco ói zagói fán de asé héndilla maramari soillé. Yián óilde añárar Bagguna ziyán Cairafara Bagguna elaka asé, ei elaka híyanor mazé de asé ziyán gáñthi asé, military council or gáñthi, gáñthir mazé de asé gota hailla lóti de asé becá-becí dinor lóti maramari soler e bagi adde military council or loiyaré. Tóile military council or adde e bagir moddeme raitor 11ta foijjonto de asé ki soillé, maramari soillé, maramari solonor zoriya military no fariyaré military r torfóttun de asé jet biman magaiyaré, jet biman diyaré uottún aniyaré dhoóñr dhoóñr de asé boyom ókkol maijjé. Yián óilde The Arakan Express News or report. Yiántun arekkán report, ziyán de asé Cécmati, Cécmati hoódde Zinzila area, Zinzilar mazé goto foóru zibá de asé uggúa Bormar guli aiyóre de asé eriyar buçor mazé foijjé, híyanor mutallek de asé zibá border guard BGB de asé bodda asé híba sóho híyan elaka. saibólla bóli giyé. Bangladec edde Bormár címanar de asé hálot háraf ónor zoriya de yían de asé zindila asé, zindilar címanar mazé oçákottún, Bormár héçakottún guli maranor zoriya de asé ekkán buçor mazé uggúa manúic de asé ki faiyé, duk faiyé guli foriyaré. Híyanor zoriya de asé mani sotorko tákibolla, mani hozak tákibolla, kíyal rakíbolla BGB ókkol loiyaré de asé bekkún loiyaré BGB r zibá de asé, border guard BGB r zibá bodda uwá asé, híba sóho Saint Martin de asé ki goríbolla giyé, saibólla giyé. Tóile zibár nam óilde Major General Muhammad Ashrafuzzamal Siddiqui. Híba de asé, híba Bormár címanar mazé becá-becí hálot háraf ónor zoriya híyanor de asé mukabela goríbolla BGB ókkol de loiyaré de asé, BGB ókkolore de asé ki diyé, order diyé, hén hoiyaré leikké. Yían óilde Bangladecor report. Yíanttún arekkán news aiyé, yíanor mazé lekédde Ruáingga ókkolore de asé tin lombor tin baror mazé zibá de asé ki goijjé, genocide goijjé, híbar mutallek de asé Canada hoódde, Canadar mazé de asé ekkán uggúa dhoóñr de asé ki goijjé, demonstration mani horotal oborod de asé goijjé añárar Ruáinggar torfóttun. Tóile horotal goijjé de híba óilde tará zibá horotal goijjé híbar mazé hoódde ki añára de asé genocide, arnocide, genocide bondó goríyaré ar de asé ziín mokadde military miliyaré duní partyr torfóttun Ruáinggar uore zibá genocide óiye híyanor de asé sóiyi añára bisar sai uggúa héndilla zatisonggor fokkóttun de asé fura duniyair fokkóttun uggúa reporter goliyaré sóiyi report motabek todonto goríyaré report án bair goríbolla bóli añára Ruáinggar torfóttun de asé zibá de asé horotal goijjé, horotalor mazé héçe demand gín tuli dóijje. Ziín de asé bagi edde military torfóttun de asé genocide óiye, genocide goijjé, híin de asé ar mumikká no goré fán híin bondó goríbar de asé tarár torfóttun becá-becí request gorá giyé. Ar ziín de asé Busidong elakar mazé gura fuain, maiya fuain, burá manúic ziín ókkol mari félaiye híinor de asé sóiyi todonto goríyaré report bair goríyaré de asé sóiyi bisaror mukámuki goríbolla bóli tará becá-becí Ruáinggar torfóttun de asé Canadar mazé zibá de asé horotal oborod goijjé, híbar mazé request goijjé. Tóile aró hítara de asé becá-becí sáf goríyaré de asé mani hoódde ki yíanor de asé sóiyi ekkán de asé report aiyók, uggúa group goliyaré todonto goríyaré report án bair goranán becá-becí zorurot. Yían óilde Mongdu Daily Newsor report. Arekkán report, yían report yíanor mazé lekédde Arakan elakar mazé ziyán rajdháni asé, Saitwe buli hoór, Saitwer mazé, Saitwe elakar de asé dhákor dhukor ziín fara ókkol asé, farailla ókkolore military torfóttun de asé order goijjé de ki tuáñra cónibaror bútore ki gorí do, fara bekkún háli gorí do. En thaimor mazé hotá yíanoré tulí dóijje, military edde Mog bagir loiyaré, loiyaré de asé maramari soledde thaimot, maramari zoriya, torfóttun elan goijjé de ki añára Saitwe hoódde zaga híyanoré de asé añára ki gorí félaiyum, hári loi félaiyum. Híyanor zoriya military de asé dhoraiyaré Saitwe elakar de asé atefacor 14 wan, 15 wan foijjonto de asé gramot, 15 wan foijjonto gramor decóitta ókkol manúic ókkolore de asé toónor híkka de asé aái zaibo bóli hoiyé. Tóile aró de asé Saitwer elakar torfóttun uggúa pablike de asé reporterore zanadde, mani reporterore zanadde ki añáráre de asé ki diyé, military torfóttun order goijjé de ki uggúa manúic de asé ki no táke fán, cónibaror bútore uggúa manúic no táke fán, zodi táke de óile ítarare añára de asé ki goijjúm, guli goijjúm, héen hoiyaré de asé tarare dhoró diyé. Tóile manúic ókkol basibólla bóli hoiyaré ítarare de asé ki goijjé de, uá mani larái beci óibo, maramari óibo, híyanor zoriya de asé tarare cóoror híkka zaibólla hoiyé. Kintu hon zagar mazé zaiyaré hás touror uore tákibo de héndilla ekkán zaga yó dehái no de. Tóile manúic híinor hálottan hondilla óibo héen hoiyaré de asé report motafek zana zar. Yián óilde Bangladecor newsor report motafek de asé uçí aiccé hotágan. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.